Lucas buenas karantan inambe naning na iriekap takrist Nazaret anap kananing na walip kananing na zintap. Kamitiska ambakita yamperak Lucas iralingashin. Ka Lucas mak hakundas inden ayamperakwan tsuman haman. Ukuechar karakat alingashin. Ka iman ambe wandashin en takrist upkatar tatzik en zintap kya. Ukuech hima wena kulishin en hulengulirich takristun hingon halang. Himbok ima not yon zintatishapt. Iambe no hakakukwan chalarashind. Tatzik wanik hulitikwa chimbo inde takrist en zintap kya ma khatasht alitakwan imer huramuk. Ka humbang iriek ma engima wena kup imer walika zinskimbo. Kaimash hulengulirich ish pikwalarashind. Nakish ambe kokan nipiring inambe ayangwan palak vinanapuchan. Katakrist aliot eskas Jerusalén erokuliok engashimber inzingok ma winapik humbang enghalwetowak takristur huramukwan hulimbikingon wandantan. Tatzik alioshin eskas Jerusalén bueno wandantan katatzik Judea ka Samaria ish kahima weratin yamin palakpin ishit esk untkakatma ishu ukuechar karakatal. Tatzik hulengulirich isheshin takristun imer washanzikwal esker huramut yamint palakpinanap. Makan hulengulirichash erokulishabti kulamal peraparen. Nati nish huaya ima winapik tatsuk hanoshin ima winapik pimpinash espiritur. Ihindet yon kanap makwinjik Israelio anap en verán wenakwal ukulimk. Kawanik judiyuchash wapirin Jerusalén yantan yamint palakpinish weratin. Yam mamarhash wandakwach ka mamarhash kweripuch kungulinta pirinsh ker irietal. Ka hulengulirichash ma ker hlash kumanjigual en martir ker matallatan hashin jak chupiringon ka chupir ish alukulish esh wandakambe ka atzukwash kuripuchan ambea alikwakashin iambe ho ka ish Lucas imanambe wandashti en yont kit wandangapkia himankan en tadios kepip huatal Sinai Dios pakat peragma ust Israelingon ka inzowash imer tembin huramukwachan. Tatzik en Dioshir winapik kepip esk chupirma winisht Dioshir kumanjikwal en Dios hupk imechingon iriekan. Kainde machak chupirikush no wanik. Sesimbo ishit. Ka ishu Lucas kanik wingamt ambagitambe wandashti. Ihindet Dioshir winapik en hanok Dioshol. Dioshir Espíritu en yonkit anab wandak parich wandapkia. Kayash hulat iriekanta Cristurangatapol. Imagindet imer humbang tiosho. Inde hindet imer irieta. Imashiash ukulinta tiosho sapilatich. Engash motzin ka Dios imechingon iriekan. Ka imash wenashin wandandan ta Cristur ukwachan. Ka wandashtish wandakwachan engash nomen mitipka. Ka ima polengulirich berish ushap kulangukwan. Ambe alikwakashin inambe. Himankan Pedro Jaguaras ka yanguas esk inambe hindesk en gimash erokulin hapk himbo karagathalaska esk ishukulipirin Israelio. Dios ireratzik menkish hindest Avranur shuruk himbo Juan seskatzik kapimbin andik yamint palakpin. Ka Israelio anapu chitzandulin ashpishimankan en aspetotan apk imecha irietalo. Kayash yamint irietach makerukulin dashin Pentecostesio. Ka ayangun astish ta Cristurambe en chapalatan ka tzintat. Kayash watish yamint irietach makher humbang Israel ukulintan. Kawanik imechash wenashin changaran ta Cristur changarimbo. Inam betzipashin hima wandanskwal tziman tioshoch Lucashir. Ayangu shinzi tioshor en Herodis Jerusalén hima engash ta Cristur hulengulirich komalang ishesh yamint Israel anapuch. Ka ayangu shinzi matar tioshor en hindek ta Cristur. Ka ukatat kwiripuch himbo. Itiosho tangulintashin yamin Jerusalén kumanjigwe chimbo. Kakanikuash matir mendarun iriekashin. Ho, eratzins. Kawanikini tamatichash. No Jerusalén anapushpt. Makan ushpish humbang shurukwachan. Kahulet perashimtish matar kamatar. Ataran tashimtish hatzikulikambe. Kaishish haluetoshim no hatzikulirichan. Engash makher hapk. Imechar tiriekambesh makher alashimt. Makherish komalishim dioshin. Ta Cristur hulen piti chingonish hulengulishim nanina iriekan miaparin esk ta Crist hindesk ses himbo ker huramut yamin palakpin kanik ses pikwalarag masht
Kano yamin dambe tsipikulitesht. Hinden Dioshir Diosho sesimbo kwatsapi ishes yon kanapakat perakimbo. Turkolog menis hinden wandansk en Levitiku chimbo hatak. Hindestis zimanta tech engash no kulandarakup Dioshin Diosho. Kahimakush walishpti. Kaish Lucas makash ma wandansk wandantashin. Ziman hulengulirichar. Engash no kulachap Dioshir Espíritu humbang Dioshol. Kahimakush noses ukulinjashpti. Makan shpakon behlati, makheririekwal, ka inde no se sambe weratin hulati. Ho, matar Diosho weratin. Matar Diosho oletzikutich. Chelios tish takristur humbang kwiripuchan. Himankan hupiko shinis takristur hulent pitichan alioparines kash notar hulent pukya. Ka indean betsin himapa shin en Jerusalén anap wandansk Ukuechar kamalun halankya. Ishera shinsin humbang ma hulengulirin. Esteban alingashin. Ho, Esteban, ishitesh chpirma in ulunhaka. Hindesh oletzgut ma takristur hulengulirichingon. Ka ish maluagwashim no hatsukulirichan. Nirashim Diosho takristur changarambe ayangwan kuripuchan. Ka Diosho oletzikutich pirkulistis Estebanun. Ka utzikulistis chkwandara kambe aliparin esknokulachashim Moisesin. Ka eskchon alikambe injarashim Diosho. Ka Esteban mokukulit wingapit ma wandakwa chingon. Ka Dios eskima mitishpya esk ish hapirin ambe. Ho, ma wandansk ma yon kanap pakat perakwal anap. Wandaparin Josen ka Moisesin ka Dioshir wandak parichan engash mentkish no eshenchangap ka atowan shkowan imechar irieta chalo. Israel anapuch yonish no hyokuli tia Dioshir ashakatechan. Himankan engash ta Kristun ka yash imer hulengulirichan. No hyokulinka. Dioshin shish no hyokulinti. Imash ikyakushin ka wenashintish tsakapan bekuniran. Engashimber wandikung. Ka enkimber walinhapka imamakon ayokulist está Cristo. Mataruchar kamang alinskwe chimbo noses kangan. Ka wingacha parin wandasp tata Dioshi tekokwans in kamang alinskwan. Ka ish makun wandasp esta Krisna wandap en walinhapkya. Sesimbo ishit. Esteban hindet en wenak wandikun anta Cristo kwiripucha. Ka wani cuatroshish wandikun apire. Ka inhash walikwa ishit esk iwak ambe engash erokulin halank. Himbotzen is Lucas chalatachin matar humbang ma Diosho uletzigut en galingan Saulo. Saulo angatas Estebanun en walinhapk kakanik hayapan intas en ish ukulinhapk. Erokitia Saulo imaniri shalinaki en tats ukulindap ta Cristo hulentpiri Pablo. Ho, Lucas hits nisherashti esk ni walikan be wag angashutan ta Cristur ker huramukwan. Kaish wanik ta Cristur hulengulirichengash no ses kangamka tachan kish itzandulikulishpish Jerusalén weratin ish ta Cris nawandap Judea ka Samaria ish. Yash kanikan ben ukuling in wandanskwalo ishentokash Ukuechal karakatal en kutuluntank.